Bhi अच्छा से खींचेगा। Angsanaobing, ajava ishiwui shim atungvak, ishiwui shim area, apambing chitheike yaothui yangsei. Atungli tea garden la leiye, chieina chi atungli kāngashanlaga kāyangnaosei laga apam chi yang, view chi ila yangtākha chitheike. Apam chi hivakne, hi atungli kāki kajine. Laga ishiwui, iwui shimna hi hivak. Ya lungvak leidalei ishi shimva. Ajava sānadalei zingham kasā chi. Hi atung kāhaore. Kāshunghaiakha ina chitheirāsāke. Kāshunghaire. Hiwui eina rā atungli kālaga kāyangsei. Arila chaidalei. Hi athumva ari chungkha vitamin khi mamei lei chungkha chaiye wo. Hi aruihon harvest sāmahungda khaleine ana hi yang. Yangla hi. Ana aton kathar kathar shokda khalei hi. Hiva khuikahai maide. Khuimahungda leiwa aruihon hi. Apam chi leishinaiye. Mi pamda khalei kailila aruiva kathā khalei. Mibing hi aja ot kasābing marālākmeide. Orange arongla tarākha kharserlei li. Rā chivakla hi alung alungli ya. Orange arongla leidalei. Komla matheidalei kha teofuye. Matheiserlei chi. Rā chili. Zingham chi sānaide kuihon sangkaka chine shartin kasing maringphāthumo. Khanukvak ari kachaibingla pamdaleiye, thāda kāyangnaosei. दवाई लगा रहा है अंकल? आज तो ये तोड़ने वाला लोग नहीं है। वो नीचे साइड में है। ओ, नीचे साइड में? हाँ। ओ, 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 ओ। हम घूमने के लिए आया है। ओ। हाँ। हाँ। Hi hekta khaleibingla rā azingvak pamdalei chi yangnaosei. Ila makālāk chi, shim nganaiye chine, yaothui kā atam samphanglākne. Aja naobit leilaga. Da, ina kālākra da yaothui kālāke. Yanglu, yo, orange chi. Lilak chungkha matheidalei. Oh, hi atungvak ringphāmeikhar. Khangshanlei ya. Ringphānare, hiwui eina ngashantānaosei. Yangsei. Hinava khikhala. Hiva khikhala. Tanki ka. Khikhala wa. Oh, tara. Kha mashichinmeide. Mangkhavai vang maning, athum ot sākhavai vang hai jira. Ayo, hi azingvakla leiserlei laga hiya. Wow. Ya, naoshinaobingla yangla sakchangda zatlei. Wow. Leishinai hekta khalei chi. ये ऐसा वाला तोड़ता है ना, ये वाला? ये वाला? हाँ। Hi anuibing chi hekchina wa. Ila kha hekchonnaosei. यहाँ में भी है। Hek yangsei. Yeah. कैसा है अंकल? ठीक है। हम इधर नीचे में बैठा है, घूमने के लिए आया है आज। ठीक है, हम लोग तो ऐसे ही है। मैं यहाँ में एक बार भी नहीं आया है, 3 साल होने वाला है, लेकिन आज पहली बार इधर तरफ आया है। जगह घूमने के लिए आया है और थोड़ा फोटो खींचेगा आया है। ठीक है, ठीक है, खींचे। फोटो साथ में खींचेगा। हम लोग का फोटो भी ले जाइए, हाँ। हम लोग को भी दीजिए। आप लोग का फोटो भी खींचेगा। पहले जो जंगल था ना, हाँ। अभी तो बहुत सफा हो गया बागान। ओ, हाँ। जंगल था। बोलना चाहिए, रेडी हुआ नहीं हुआ। कोई बात नहीं है। कोई बात नहीं है। जंगल था तो पहले। ओ। अभी बहुत सफा हो गया। वही, हम ये इस तरफ तो एक बार भी नहीं आया है। हाँ, हाँ। आज राख रहे तो लई लही बाकी यार। हाँ, हाँ। दिन में कितना किलो निकलता है? दिन में। कम कम निकलता है, पास कमजोरी है। नहीं हुआ ना भर्ती। हाँ, इस तरफ तो थोड़ा कम है ना? हाँ, पास तो अप डाउन होता है। ओ। कभी कभी पतला है। ओ। दूसरा बार थोड़ा, हाँ। थोड़ा डबल मिलेगा। ये बार तो थोड़ा ज़्यादा छोड़ा है ना। हाँ। ये निकालना पड़ता है तो बुरा आ जाएगा। ऊपर तरफ तो अभी तो खत्म हो गया, उस तरफ। खत्म नहीं हुआ है, अभी कल परसों तो थोड़ा छोटा है। ओ। बेसी छोटा है। ओ, छोटा होने से भी ठीक नहीं ना? छोटा होने से आपका कम कम मिलेगा। कम, हाँ, हाँ। रेट कमती है। हाँ। छोटा में लाभ नहीं है, बेसी छोटा भी। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ। बेसी छोटा भी लाभ नहीं है। ओके। नीचे तरफ तो बम्बू शूट भी होगा ना? Bamboo shoot. Kahāshonla shokta leira hiva khi. बूढ़ा बूढ़ी मरता है ना क्या बागान में देखने के लिए। बागान बहुत सुंदर है, एक दिन आएगा, आएगा बोल के टाइम नहीं मिलता है। आज बच्चा सो रहा है आराम से, इसलिए आया है। हाँ, हाँ। ठीक है, ठीक है। हाँ। हम लोग तो हमेशा रहता है बागान में। संडे में भी आता है ना आप लोग? संडे में नहीं आता है, लेकिन बाई चांस आता है। ओ। बाई चांस आता है। ओहो। ओ। बाबा से पैसा मांग के ले गया, 500 जैसे। हाँ। ये क्या लगाया है? ये कीड़ा का दवाई है। ओ, कीड़ा का दवाई। ये कीड़ा लगता है ना? हाँ, हाँ, हाँ। इसका लिए। ओ, विटामिन बी। तो अभी ये लगाने के बाद तो नहीं तोड़ सकेगा ना आज तो? ये सकेगा, ये विटामिन है। ओ, सकेगा। ये बड़ा हो रहा है, पत्ता बड़ा होने के लिए। हाँ। Athumli khararchan sāngnao sāngnaola atam thuihai matheithura huihaira. Hivakla vāyangsa akshi. Shong hiya. Hivakwui hi. Apam kahak chi leishina da lei kho. Iva makāyanglāk chidala. Side akhavak ishi shim nganaili mang thei chi hi, hivakva mayanglāk chidala ya. Apam leishina da lei. Hi apam hiwui eina yangtāsa. Hiwui kachui hiwui einava theiserda lei ishiwui area bing ya. Hiwui eina ngashan yangsa. Chi. Uwa. Ngasotnaobing, ara kaphung theida khalei chi India eina Myanmar wui border na, chilila bazar tākhavai leiya, pangsu pass hoya, aruiruiva mashomana. Chili vākhavai shongfali Stilwell Road da hoya, Second World War wui shongfana. Vāmeilaga Lake of No Return dala leiya, lake akha yang, Kaphung Range li Hell Gate da phokmi kahaina Second World War atamli. Tāusai ngasotnaobing, atamla kasāng kahaira, khararchan sāmamān, apam chi yangmamān chiva katharan thuikahai khala matheithura. Shimli vāngarai sānaira, nao thuihaisākha. Tāukai. Hilila star fruit arongla leiya wo. Aruiva mamatheimaida. Awon won mahungda khaleira aruihonva. Tarāra mathei china. Oh, awon won mahungda lei chi star fruit wui. Naoda December thāli shaimaida. Chākumla tarā khuishaiya. Tākhavai shongfa. Laga hili, kumqua athā, supari arong. Hiliva chungkhamei supari arong eina yang. Hi ti chamana hi, hi farm sāngarok sāra. Hi shongva. Ishi shim tākhavai va. Riva hi vai na hithāda tāura hi. Naobing, shim tāshunghaira. Iwui channel hili subscribe sāmikahaiya, katomikahaiya ngasotnao nathum saikorali kachungkha ningshihaira. Kala taida khalei atamlila katomichinglu. Ajava hina khangachang sāuke, next video li samphangluinaosa. Bye bye.